Уӕ райсом хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕнхъӕлдӕн, се ппӕт адӕмӕн ахуыры азты вӕййы уарзон предмет. Зӕгъӕм, мӕнӕн уый уыд ирон ӕвзаг. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ, ӕмӕ нымӕцтӕ фылдӕр чи уарзы ӕрхӕцӕны нысантӕй. Раст уыдонӕн абон у сӕ бӕрӕгбон математикӕйы бон. Студенттӕн, ахуыргӕнджытӕн, аспиранттӕн ӕмӕ наукон разамонджытӕн се ппӕтӕн арфӕ кӕнын. Фӕлӕуут-ма, Альбинӕ, Альбинӕ! Мӕнӕ диссаг! Фӕлӕуут-ма, ма ма исут. Хъус-ма, хицау дӕм дзур, марадз рӕвдздӕр. Цыдӕр Диссаг нӕ зоны, эфирмӕ ми цыма Цыдӕр кӕны. премийы кой фехъуыстон. Ауай-ма, ауай-ма. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу. Дӕ папкӕ ма мӕм авӕр. Сусу. Ерма, мӕнмӕ бакӕсут лӕмбынӕг, ӕмӕ уын ӕз цы хъӕуы, уый бацамонон. Ӕз йӕ ацы бынатмӕ тынг раджы бӕллыдтӕн. Ӕмӕ мӕнӕ кӕдӕй-уӕдӕй мӕ къухы бафтыд. А, фӕлӕуут-ма. Ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, мӕнӕ ацы парик куы скӕнон мӕ сӕрыл, уӕд иу гыццыл Альбинӕйы хуызӕн уыдзынӕн? Ай, Басковы парик ку, мӕнӕ диссаг. Аллахай, та Распутина. Ма Ага. На ай дӕр нӕ ацӕудзӕн. Ай Аллегрова ку уыди. Мӕнӕ диссаг! Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы парик тынг дзӕбӕх уыдзӕн. Куыд уӕм кӕсы? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ӕмӕ уӕдӕ йӕ скӕнӕм. Ага, скӕнон ӕй. Угу. Мӕнӕ куыд раджы бӕллыдтӕн йӕ ацы куыст. Цӕй куыдтӕн? Исӕм? Райдыдтам уӕдӕ. Ӕмӕ мӕ хъӕлӕс дӕр уӕдӕ фӕивон. Куыд дзуры Альбинӕ? Афтӕ дзуры? О, ӕцӕгӕн афтӕ хуыздӕр уыдзӕн. Аха. Райдыдтам уӕдӕ нӕ эфир. Уӕ райсом хорз, нӕ зынаргъ телеуда. Фӕлӕуут-ма, мӕ дзыхы ныхас нал бады. Цӕуыннӕ мын нал бады цымӕ? Мӕнӕ цы зын у. Ӕмӕ уӕдӕ кӕсгӕ бакӕнӕм. О, райсом хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ӕнхъӕлдӕн се ппӕт адӕмӕн ахуыры азты вӕййы уарзон предмет. Зӕгъӕм, мӕнӕн уый уыд ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзаг. Ӕмӕ ам, ӕвӕццӕгӕн, импровизаци дӕр фӕхъӕуы, нӕ? Фӕлӕ ма лӕппутӕ, цыдӕр мын, цыдӕр мын нӕ уайы. Куыд кӕнон, цы кӕнон? Ӕмӕ ноджыдӕр. Райсом хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕнхъӕлдӕн. Нӕ, нӕ, нӕ мын уайы. Ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ Альбинӕмӕ фӕдзурын хъӕуы. Цума дӕ хорзӕхӕй, фӕдзур ма йӕм фӕстӕмӕ. Мӕнӕн ацы куыст нӕ цӕуы. Ахӕм сайд мыл никуыма ӕрцыди. Альбинӕ бахатыр кӕ. Абон худыны бон у, уый та мӕ бынтон айрох. Дзырдӕуы, иу адӕймаджы дӕ бон схудын кӕнын ӕнцонӕй куы уа, уӕд кӕйфӕнды зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссардзынӕ. Ныр бирӕ азты дӕргъы йӕ цыргъзонд ӕмӕ хъӕлдзӕг спектакльтӕй Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕтӕ чи рухс кӕны, уыимӕ та ма абон мӕн чи асайдта, уый у ирон театры актрисӕ Дзытиаты Алинӕ. Цӕй цы, Алинӕ, куыд у амонӕджы бынаты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын кусӕн у ацы профессийы. Мӕнӕн та мӕ бынат сценӕйыл. Ды та мӕнӕ ацы рӕсугъд куысты фӕрнӕй фӕкус ӕмӕ дын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд ӕрхӕсса, ахӕм амондтӕ. Стыр бузныг, бузныг дын, Алинӕ. Зӕгъ-ма, абон ды мӕныл рацыдтӕ хинӕй, фӕлӕ дӕхи та дын исчи асайдта ацы бон, зӕгъ-ма? Бирӕ хӕттыты уыдис Альбинӕ афтӕ, фӕлӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауадис ӕмӕ иу сайгӕ кодтон ӕз. Ома, куыд сайгӕ, фӕндыдис-иу мӕ, цӕмӕй адӕм худой, уӕлдайдӕр та сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Фӕлӕ иуӕй-иу хатт-иу афтӕ рауадис ӕмӕ мӕмӕ куыд касти, афтӕ-иу хъуыддаг нӕ рауад ӕмӕ-иу Иу ахӕм дӕнцӕг ма ӕрхӕсс. Иу ахӕм дӕнцӕг уыдис мӕ царды мидӕг. Скъоладзаутӕй куы уыдыстӕм ӕз ӕмӕ мӕ хӕрзхо Фатимӕ, уӕд фыццӕгӕм апрелы ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам ахӕм цау. Ӕма ӕмӕ не ппӕт скъолайы дӕр фӕсивӕдӕн афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ чидӕр фӕзиани уымӕ. Кӕнӕ ды, кӕнӕ ӕз. Мӕ афтӕ ӕрхъуыды кодтам ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам, цыма мӕ хистӕр хо фӕзиани. Ӕз ме мкъласонтӕм бадзырдтон, мӕ хойы ӕмкъласонтӕм бадзырдтон ӕмӕ сын загътон, афтӕмӕй афтӕ хъыгагӕн ахӕм ӕвирхъау хабар рауад, ӕмӕ табуафси саккаг кӕнут ахӕм ӕвзӕр мимӕ, ахӕм ӕвзӕр хъуыддагмӕ. Емӕ рӕстӕг бирӕ нӕ рацыдис, афтӕмӕй кӕсын ӕмӕ дын кӕсын ӕмӕ дын скъоладзаутӕ ӕрбацӕуынц сау дзаумӕтты, сау дарӕс. Ӕмӕ мӕхимӕ цы фӕкодтаин, уый нал зыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕм худинаг дӕр ӕркастис, хатыртӕ сӕ фӕкуырдтон, ӕз дӕр, мӕ хо дӕр, фӕлӕ уый фӕстӕ та худгӕ тынг бирӕ фӕкодтам не ппӕт дӕр. Нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, ме мкъласонтӕ дӕр. Афтӕ ахӕм ми рауад. Ой, уӕллӕй, Анина бацархайдтат. Гьер ма зӕгъ, бӕлвырд у се ппӕтӕн дӕр нӕ, ды дӕ сабидуг театры кӕй арвыстай, уый. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма фылдӕр мӕнӕ дӕ зӕрдӕ пародитӕм ӕхсайы. Адӕмы хъӕлдзӕгдзинад, адӕмӕн циндзинад уарын дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цӕмӕн у? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы актер кӕд хорз актерыл йӕхи нымайы ӕмӕ йӕ адӕм хорз актерыл цӕмӕй нымайой, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа алывӕрсыг. Ома, афтӕ зӕгъӕн куыннӕ уа, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр трагикон актер ӕви актрисӕ у, кӕннод кӕнӕ та ӕрмӕст комедийный артист у, уымӕн гӕнӕн нӕй. Хъуамӕ артист алырдӕм дӕр таса. Ер афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕрмӕст иу фӕндаг равзӕрстон ӕмӕ мӕхи уынын ӕрмӕст комеди, комеди, комедийный актрисӕ кӕнӕ та трагедийный актрисӕ. Фӕлӕ вӕййы иуӕй-иу хатт афтӕ рауайы хъуыддаг ӕмӕ фӕхъӕуы фылдӕр комедийный жанр. Ерма, зӕгъ, куыд дӕ айстой адӕм, дӕ пародитӕ уайтагъд дӕ бамбӕрстой? Гыццылӕй райдыдтон, мӕ сабибонтӕй райдыдтон пародитӕ кӕнын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм-иу афтӕ дзырдтой, ома йӕхи хъӕлӕсӕй нӕ зары, фонограммӕмӕ гӕсгӕ зары, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон фонограммӕмӕ зарын нӕу. Раст дын куы зӕгъон, уӕд зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Куыд ис, уымӕн гӕнӕн ӕмӕ фонограммӕмӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ куыд рацӕуа ӕмӕ куыд азара. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз къуыхцытӕ кӕнгӕ кӕд гӕнӕн нӕ уа, уӕд ӕз азардзынӕн, фӕлӕ кӕндзынӕн къуыхцытӕ. Фӕлӕ пародийный жанр уый у, уый у ӕндӕрхуызон. Пародийный жанр абарӕн ницӕимӕ ис, уымӕн ӕмӕ уый у ӕндӕр. Пародитӕ куы кӕна адӕймаг, уӕд дзы хъуамӕ адӕймаджы миддуне бамбара. Ӕрмӕст дарӕс уӕлӕдарӕсӕй нӕу, ӕрмӕст дзыккуты кондӕй нӕу, ӕрмӕст цӕстӕнгасӕй нӕу. Адӕймаг цы, цы нкъары, адӕймаджы нкъарӕнтӕ, адӕймаджы удварн хъуамӕ йӕ ӕз куыд актрисӕ ӕмбарон. Куы нӕ ӕмбарон, уӕд та йӕ ӕз сценӕмӕ ницы хуызы рахӕсдзынӕн. Иралина, ды фӕзмыныс ӕрмӕст Уӕрӕсейы артисты нӕ, фӕлӕ ма нӕхи Ирыстоны бирӕ курдиатджын зындгонд артисты дӕр. Зӕгъ-ма, нӕ дӕм фӕхӕрам вӕййынц? Йе раст зӕгъгӕ, никуы ма фехъуыстон, цӕмӕй мӕм иу адӕймаг дӕр фӕхӕрам и, зӕгъгӕ, никуы ма фехъуыстон. Уыдис ахӕм рӕстӕг ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр лӕвӕрдтон мӕхи концерттӕ, сольный концерттӕ. Ӕмӕ-иу ӕз пародитӕ кӕуыл кодтон, уыцы артистты дӕр-иу ӕрбахуыдтон мӕ концертмӕ ӕмӕ мын нӕ ничи ма загъта, никуы. Емӕ сын... Ёсы хорздзинады фӕдыл дӕр зӕгъын бузныг, уыдон сты Медойты Светланӕ, Илурты Риммӕ, Хадыхъаты Алла, бирӕтӕ, бирӕтӕ. Алинӕ, кӕд ма сӕ кой скодтам, уӕд дӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм иу цалдӕр скъуыддзагмӕ, стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Табуафси. Уӕллӕй, Алинӕ, ӕцӕг дӕ хъӕлӕс тынг аивыс. Зӕгъ-ма, гьер дын уыцы юмористон зарджытӕ, пародитӕ чи дын сӕвӕры? Мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕныс ӕнӕхъӕнӕй дӕхи? Мӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕнын, о, фӕархайын костюмтыл дӕр. Хаттӕй-хатт зарджытӕн сӕ ныхӕстӕ дӕр аивын. Куы фӕхъӕуы, уӕд цалдӕр минутмӕ, куы фӕхъӕуы, уӕд цыдӕр цыбыр рӕстӕгмӕ. Уымӕн ӕмӕ вӕййы афтӕ, Алинӕ ӕрбадзурынц мӕм, ома кӕнӕ чындзӕхсӕвтӕм, кӕнӕ цыдӕр концерттӕм мӕм ӕрбадзурынц, Алинӕ, афтӕ мӕ афтӕ, рӕстӕг нӕй, мӕнӕ дӕ йӕ ӕрхъуыды кодтам, ома дӕ пародитӕ. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ ахӕм ӕмӕ ахӕм темӕ ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы ӕмӕ табуафси бацархайын бацархай. Ӕмӕ ӕз дӕр бавдӕлын ӕмӕ ныффыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, уыцы зарджытӕм ныхӕстӕ. Иуӕй-иу хатт сӕ раиртасын уырыссаг ӕвзагӕй ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ дзы рауайы худӕг ныхӕстимӕ зарӕг. Уымӕ гӕсгӕ адӕм фембарынц, зарынц мӕхи хъӕлӕсӕй, фӕлӕ афтӕ оригиналон ныхӕстимӕ зарӕг куы уа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм дис фӕкӕнынц, йӕхӕдӕг зары ӕви йӕхӕдӕг нӕ фӕзары. Ермӕмӕ диссаг кӕсы, Алинӕ, зарӕггӕнӕджы дӕсныйадтӕм и ахӕм тыхджын хъӕлӕсы хицау дӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ мын тыхджын хъӕлӕс дӕр ис ӕви нӕй, уый мӕ адӕм уынынц. Фӕлӕ ӕз никуы цыдтӕн профессионалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй зарӕггӕнджыты къордмӕ дӕр бацӕуон, никуы уыдис афтӕ. Ома фӕфӕрсын мӕ мады, куыд дӕм кӕсы, йӕ ацы зарӕг мӕ бон зарын у ӕви нӕ, уымӕн ӕмӕ уый у профессионалон ирон театры фӕндырдзӕгъдӕг, о, актрисӕ оркестра. Мӕ мӕ мады бафӕрсын. Зӕгъ-ма, гьер дӕхи зӕрдӕмӕ кӕцытӕ цӕуынц тынгдӕр дӕхи пародитӕй? Ис дзы ахӕмтӕ, кӕцытӕ дзы радих кӕныс? Мӕнмӕ кӕддӕриддӕр афтӕ кастис, ома нӕлгоймаджы афӕзмынын тынг зын у. Фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъынц, кӕддӕр Лепсмӕ ма дӕ ныфс бахӕсс, ома Лепсы. азарын дӕ бон суыдзӕн ӕви нӕ. Мӕ мӕм диссаг фӕкастис, йӕ рахъуыды кодтон. Нӕлгоймаг, уымӕй уӕлдай ма йӕ хъӕлӕс дӕр цавӕрдӕр диссаг хъӕлӕс у, нӕ? Зӕгъын, ӕмӕ афӕлварон. Репетицитӕ кодтон, кодтон хӕдзары, никӕй фарстон. Мӕхӕдӕг мӕхи, стӕй-иу мӕ диктофон скусын кодтон, мӕ та-иу фехъуыстон мӕхи, байхъуыстон мӕхимӕ. Мӕ-иу загътон, Алинӕ, мӕнӕ ма дын ёсы ӕмӕ ёсы нотӕтӕ фӕивын хъӕуы. Ӕмӕ йыл бакуыстон. Рауадис дзы тынг диссаджы хорз пароди. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ адӕм куыд фӕзӕгъынц, ома тынг тынг Лепсы хуызӕн у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг мӕ хуыздӕр пародитӕй иу. Дӕ уарзондӕр, нӕ? Кӕд гӕнӕн ис, Алинӕ, уӕд ӕй абон мах дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисӕм. Марш по улицам пошла. Звездной поступил царица. Сволочись, простота у небесного моста раскидала вперед. Лесом будут свои Сразу тут ответил глаз. Забери меня с корабля, эту линию корабля, целовать последний раз. Уӕлӕй Зытиаты Алинӕ Лепсы фӕлгонц дӕр тынг диссаг у. Стыр бузныг. Куы тынг курдиатджын чызг дӕ, Алинӕ, мӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хъӕлдзӕг куыд уай ӕрмӕст ацы бон нӕ, фӕлӕ цард-цӕрӕнбонты. Бузныг дын. Бузныг, бузныг, Альбинӕ, сымах дӕр. Ӕнӕниз ут фыццаджыдӕр. Уӕ куыстӕй уӕ зӕрдӕ куыд райа, уый уын Стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд, ӕнӕниз ут, амондджын ут ӕмӕ уӕ мидбылты кӕддӕриддӕр худут. Кӕд уын уа цӕстысыгтӕ, уӕд уыдон та уадзмӕ уой ӕрмӕстдӕр циндзинады фӕдыл. Стыр бузныг уын, кӕй мӕм фӕхуыдтат. Алинӕйӕн стыр бузныг, мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Иугӕр фыццӕгӕм апрел худыны бон у, уӕд нӕ абоны равдысты уазджыты дӕр сты ӕрмӕст сӕ иу бакастӕй дӕр зӕрдӕмӕ ӕхцондзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад чи бауадзы, уыдон. Хуссар Ирыстоны сгуыхт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, ӕгъдауджын сылгоймаг, хӕдзары къӕбӕргӕнӕг, уарзон мад ӕмӕ ӕфсин Габуты Жанна ӕмӕ нӕ республикӕйы сгуыхт артист Сугъаты Хъазыбег. Уӕ райсом хорз! Кӕй райсом, уый хорзӕх. Куыд загътон, афтӕмӕй абон у хъӕлдзӕг, худӕн бон. Никуы мӕ бауырндзӕни, ацы бон уыл худӕг цаутӕ не рцыдис, уый. Адӕймаг куы цӕра, уӕд ыл куыд нӕ цӕуы худӕг цаутӕ? Чи райдайдзӕн? Ӕз райдайон? Мӕныл абон ницыма цау ӕрцыди, ӕцӕгӕн ды райдайдзынӕ, кӕд дыл ӕрцыди, уӕд. Мӕныл куыд не рцыди? Ды дарддӕр ӕй ссыдтӕ. О. Хуымӕллӕгӕй ардӕм дыл ма цы худӕг цау ӕрцӕуа, уый гӕнӕн нӕй. Афтӕ, афтӕ. Уӕдӕ хабар афтӕ уыдис ӕмӕ ме рдхорд, ме мбал Бесо Гататы йӕ рӕстӕджы Мӕскуымӕ хъавыди цӕуынмӕ, кинойы дам мӕхи бафӕлварон. Ӕз дӕр зын, як снова мӕ къамтӕ систон, художественный къамтӕ алыхуызӕн ракурсты. Сахаты мӕрдӕгом къамтӕ истам Гивимӕ, Уалыты. Ӕмӕ Гиви зыдта, что къамтӕ все ныффыстон фӕстейы мӕ ном, мӕ мыггаг, кӕцӕй дӕн, цал азы мыл цӕуы, афтӕ дам хъӕуы. Ӕмӕ Рӕстӕг рацыди, лӕппу ацыди, Бесо ацыди уже. Рӕстӕг рацыдис ӕмӕ дын Мӕскуыйӕ звонок. Номырмӕ кӕсынмӕ мӕскуыйаг номыр. Систон мын. Алло, здравствуйте. Фырдиссагӕй, уырыссагау бынтон хорз дзурын мӕ Здрасте же, здрасте. Это нам вас беспокоит режиссер Базуркин. Значит, там снимается фильм «Однажды в горах». Мы там просмотрели ваши фотографии. Вы подходите на одну из главных ролей. Ӕз уыцы информаци куы фехъуыстон. Мӕ царды-цӕрӕнбонты Аджимани никуы скодтон. Мӕ кӕсӕд раст рацӕуын, мӕхимӕ кӕсын мӕ зӕрдӕ нахуыр дӕн. Мӕ рхаудтӕн, мӕ джиманитӕ кодтон, мӕ мамыл бомамыл кодта. Афтӕ мыл бон ис гом цӕстӕй. Костюмтӕ скодтон, пъалто скодтон, мӕхи сарӕзтон. Мӕ мын загъта иуӕндӕс сахатмӕ. Подойдешь там к замминистру, к Фидаровой. Томамӕ. Иуӕндӕс мӕм загъта, ӕз тынг пунктуальный адӕймаг дӕн. Мӕ дӕ сахат уже город уыдтӕн. Бахызтӕн, мӕ вахтер бады, стыр очки зӕгъӕм. Бахызтӕн, мӕхимӕ уже зын кинойы. Мӕхимӕ мидӕгӕй трамвайны пулятыл фӕцӕуы, мӕ фӕсте трамвай сигнал ӕмӕ жӕн нӕма Махызтӕн уӕд. Бахызтӕн министерствомӕ. Сылгоймаг бады, Здравствуйте же, меня же не искали. Меня очки мархазди. А ты кто? Хайтар мы же на Мы же Фидарова Ахимы. Нет там, пока там ее нету. Ну, хорз, нӕма ӕрбадтӕн мӕ бадын. Уалынмӕ дын мӕм хъӕукӕн ӕрбацыди дӕм. Херия чидӕр йӕхицӕй райса сылгоймаг йӕ сӕрӕн ницы зоны. Дидинджытыл сӕм райсом дон кӕны. Ӕз асинтыл суадтӕн мӕ зӕн «Здравствуйте!» Ну, мадам, здравствуй. Мӕ зӕн кино исынц. Ну, куыс дам цавӕр кино? Мӕ зӕн однажды в горах. У тебя там цавӕр Йӕ сӕрӕн дӕр ницы Ницы зоны адӕймаг. Мӕ зӕн однажды в горах зномам мӕ режиссер мыггаг ферох и. Базуркин нӕ загъта? Мӕ зӕн Бороскин. Дӕ фырдиссагӕй. Мӕ фырдиссагӕй. Мӕ мӕм кӕсы, мӕ дам, цавӕр базо Бороскин? Цӕй кой дам мын кӕныс? Зӕгъын, кино исынц, зӕгъын, ӕмбарын мын кӕнын. Бацыдис мӕ факстӕ сты агурынц, иууылдӕр стыхсын кодтон адӕмы. Ницы. Мӕ мӕ цыдӕр лӕг мӕм бакодта, мадам, ацы лӕппу, дам, кинойы, кинойы, дам, фӕнды хъазын, мадам, ын скӕнӕм. Мад мын лӕг дӕр, если бы, дам, информация пришла, арвыстаиккам, дам, ды. О, ӕрвиты мӕ нӕ хъӕу нӕхимӕ жӕн ам исынц, зӕгъ, мӕнӕ жӕн исынц. Иу ныхасӕй Ӕризӕрмӕли. Стыхсти, Тома мыл стыхсти, мадам, дӕн телефон номер ныууадз лӕппу, мадам, дӕм дзурдзыстӕм. Рацыдтӕн. Мӕ мӕ ӕрдӕхимӕ цӕуын такӕ дзурдзысты мӕ Ермӕ зӕн дыууӕрдӕм кӕнон. Мадам мын иу цасдӕр фӕстӕ уже ӕризӕри мадам мӕм Гиви дзуры уалыты. Уыцы уӕззау хъӕлӕсӕй. Каз, дӕмдӕр дам дзырдтой Мӕскуыйы салам дам. Мӕ здоров. Мӕ мӕм дзырдтой, мӕ ӕссыдтӕн, мӕ министрӕй райдай, замминистрӕй фӕуы се ппӕт, мӕ хабарӕн ничи ницы зоны. Уыцы лӕппу ахӕм худт кӕнын райдыдта, нӕ? Мӕ бон улӕфын нал уыдис. Мӕ нӕ уӕндын бафӕрсын. Мӕ Гивижан, ды уыдтӕ? Мӕ бон дзурын нал уыди, мӕ кодта. О, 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 Ныр Хъазыбег дӕ хъуыдыйы нӕ уыди фыццӕгӕм апрелы уый? Фыццӕгӕм апрелы нӕ уыди. Ӕнӕуи хуымӕтӕг бон уыди. Фӕлӕ фыццӕгӕм апрель фыддӕр уыди. Афтӕ Емӕ дын мӕм нӕхицӕй дзурынц, ӕнӕхион дӕ мӕм нӕхицӕй дзур, мадам. Переживают, афо може хъаз зӕгъы. Цы баци? Мадам, цӕй куыдтам, хабар дам, о. Мӕ кина не будет. Цы дам, мӕ гиви. Мӕ там нӕхимӕ дӕр фӕхудтысты ныхасӕй. Ахӕм едимӕ ӕрцыдтӕн, куыд ӕй зӕгъон, иуырдыгӕй тынг худӕг уыдис, уже мӕ куы ахъуыды кодтон, уже мын адӕймаг йӕ сӕрӕн низ зон, мӕ йын ӕз ӕмбарын кӕнын. Мӕ афтӕ уыцы хабар баззадис абон дӕр историйы. Мӕ дын кӕмдӕр уыдыстӕм чындзӕхсӕвмӕ дын мӕм Тома базивӕд мын афтӕ. Казбек, мы этот фильм по-любому снимем. Мӕ куы ныццыдтӕ Хуымӕллӕгмӕ ма де фсымӕр уый та фӕстаг гӕрахмӕ уыди. Фӕстаг гӕрахмӕ скодта мӕ сӕрмӕ. Телевизормӕ кӕсын мӕ бахызтӕн афтӕ. Скаси дын мӕ афтӕ. Эй, артист! Саудӕрӕн ӕй кодта. Мӕ дӕу дӕр мӕ бон нӕ цӕудзӕн, мӕ Ахӕм хабар мыл ӕрцыдис. Тынг нӕ бахъӕлдзӕг кодта сразы Хъазыбег. Зӕгъут ма, хер арӕх фехъусӕм нӕ Жанна, царды ахсджиаг фарстатӕ хъӕуы юморы фӕрцы раргом кӕнын. Разы стут уыимӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ юморӕй куыд ис фӕнӕмӕн, афтӕ карз ныхӕстӕй фӕнӕмӕн нӕй. Йӕ тых дӕр йой мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, юморӕн, юморӕн. Ӕмӕ дзы куы зонай, уӕд, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ис бауайдзӕф кӕнын дӕр. Стӕй фыццаджыдӕр адӕймаг мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхиуыл худын куы зона, уый стыр хъуыддаг у. Дӕхи хъӕндзинӕдтӕ дӕхи бон уынын куы уа, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕрсырдыгӕй цӕг худӕг вӕййынц. Цы нӕ уай, уый дӕхицӕй куы аразай, уӕд цӕг худӕг хабӕрттӕ хион вӕййынц. Фӕлӕ юмор та махӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хӕцӕнгарз у, ӕмӕ дзы архайӕм. Юмор, сатирӕ, Сатирӕ гыццыл зындӕр у, уымӕн ӕмӕ сатирӕ адӕймаджы фтауы канд худыныл нӕ, фӕлӕ ма ахъуыды кӕнын дӕр. Иуӕй хатт мӕнӕ нӕ концертты фӕстӕ вӕййы ахӕм дзурджытӕ мӕм, кӕцытӕ мын фӕзӕгъынц, фӕхудын, дам, нӕ кодтай, фӕлӕ, дам, кӕцыдӕр рӕстӕг, дам, нӕм кӕуын дӕр-иу цыдис. Уымӕн ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ йӕхи цард дӕр фены ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕхи дзавӕр уыцы хъайтары бынаты ӕмӕ йӕхи царди цӕстыл ауайы. Афтӕ, афтӕ. Иу хабар ма радзурон. Уӕдӕ, Хъазбег. Уӕдта мӕ мад жаркой кӕнын сфӕнд кодта. Мӕнӕ тебӕ стӕвд кодта, жаркой ныккалдта, мӕ дын дуар чидӕр хойы. Ракастӕн ма дын Горгазы фӕсивӕд, кӕд мӕм кӕсынц ӕртӕккӕ? Салам уын. Горгазӕй хсӕз лӕппу лӕууы. Нахи хабар у. Хабар дам да газын дам дарыс ма дам дам ӕрбацыдысты. Мӕ зын кӕимӕ ныхас кӕнон, хистӕр уӕзӕн чи у мӕ лӕгыл вот цыдис, ӕвӕццӕгӕн, иу под 60 ахӕм хсайаздзыд. Мӕ зын, мадам ӕз Рӕсмӕзӕн. Ме уӕлдӕр акодтон мын бандол ис тигъыл. Ӕрбадын ӕй кодтон, мӕхӕдӕг йӕ фарсмӕ ӕрбадтӕн, мӕ ницы дзурын. Махӕм хабар минут дӕр бирӕ у. Бозӕр тыккаг минут цӕуы. Бад, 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 бахатыр дам ма кӕ лӕппу, цы дам ма бадын кӕныс, мах дам кусын хъӕуы. Мӕ мазӕн жаркой кӕны. Мӕ зӕн хӕст фӕуа конд, мӕ зӕн мӕ газал кӕндзынӕ уый. Уый ахӕм худтӕ фӕкодта, Гъемӕ, дам, абон цӕуын, абон, дам, цӕуынмӕ, дам, жаркой бахӕрут, дам, дӕм райсом ӕрбацӕудзынӕн. Цӕй тыххӕй зын, мӕн ӕрдӕбон дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ юмор Херын дӕр исти тызмӕгӕй сӕм ракастаид, хабар ӕндӕрхуызӕн ацыдаид. Ацы лӕг мын загъта афтӕ, уый фӕстӕ мӕ кӕмдӕр федтон, хорз хабар мидӕг, мӕ дам, ӕз дӕумӕ никуал ныццӕудзынӕн мӕ цард-цӕрӕнбон. Стӕй бакуыста, федтай, юморӕн цы тых и. О, Герман ахӕм худӕн, хъазӕн ныхӕстӕ сахуыр кӕнӕн ис ӕви уый ӕрдзӕй курдиат у, куыд уӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдзӕй хъуамӕ уа, ӕрдзӕй йӕ рахӕссы органикӕйы хонӕм, герой ӕрдзон органикӕ у. Вӕййы ахӕм адӕймаг, худӕг ныхӕстӕ дзуры, фӕлӕ худӕг нӕу. Исты ахӕм адӕм, цыфӕнды ныхас куы зӕгъа, уӕддӕр худӕг, худӕг кӕсы адӕймагмӕ. Мӕ уый у, ӕвӕццӕгӕн, курдиат дӕр, афтӕ йӕ мӕ бон схонын у. Фӕлӕ стӕй ма мӕ бон у зӕгъын, иуыл бады уыцы худӕг хабӕрттӕ, иннӕуыл та нӕ бады. Афтӕ. Цы хабар у, нӕ зонын. Гер иуварс бакӕсгӕйӕ у циндзинад, хъӕлдзӕгдзинад, нӕ, фӕлӕ йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны, ӕвӕццӕгӕн, куыд зын у зал базмӕлын кӕнын, схудын кӕнын. Ёсы хабар тыххӕй зӕгъдзынӕн афтӕ. Йе рвӕццӕгӕн те бакӕсгӕйӕ ацы жанр, йе дзурыны жанр, эстрадӕйы жанр, йе 2004 азӕй нырмӕ мын вӕййы мӕхи сӕрмагонд концерттӕ. Ӕмӕ Хёсы раздӕр уыдысты фылдӕр зарыны хабӕрттӕ. Зарӕг ӕмӕ-иу искуы-иу худӕг хабӕрттӕ. Ныртӕккӕ нӕ концерттӕ вӕййынц фылдӕр дзурыны хабӕрттӕ, фӕлӕ афтӕ арӕзт вӕййы, ӕмӕ дзы цӕмӕй худынӕй гыццыл аулӕфой, уый тыххӕй дзы зарӕг дӕр бакӕнӕм, фӕндырдзагъд ӕрбакӕнӕм. нӕхимӕ гӕсгӕ Ирыстоны курдиатджындӕр артисттӕ ӕмӕ уыдон дӕр сӕ дӕсныйадӕй срӕсугъд кӕнынц нӕ изӕр. Ӕвӕццӕгӕн, фӕрсырдыгӕй бакӕсгӕйӕ адӕммӕ афтӕ кӕсы, цӕй ахудын кӕнын та цас диссаг у. Сӕйрагдӕр дӕ текст фыст уӕд, ӕрмӕг дӕм уӕд ӕмӕ уыцы худӕг ныхӕстӕ куы дзурай, уӕд адӕм худдзысты. Уый рӕдыд, рӕдыд у. Ӕз ма йӕ афтӕ дӕр мӕнӕ цардмидӕг афтӕ фӕзӕгъын, ацы жанр зӕгъын у мӕнӕ канатыл цӕуӕг куыд у, афтӕ. Иуырдӕм ёсы равновесий дӕм куы нӕ уа, уӕд гӕнӕн ис мӕ дзы рахауай. Гыццылдӕр иуырдӕм фӕдӕ, уӕд кӕнӕ дӕм чи кӕсы, зритель, уыдоны бынтон ауадздзӕн ӕмӕ чи йӕ ком ивазын райдайдзӕн, чи йӕ сӕрныхын райдайдзӕн, чи йӕ телефон къахын райдайдзӕн. Ер ёсы уысм куы ауадзай уыцы зритель, уӕд ӕй нал сымбырд кӕндзынӕ. Ӕмӕ дӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уа ахӕм цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, цыдӕр, цыдӕр дӕсныйад, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕ афтӕ куыд дарай, куыд сыл хӕцай, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр сӕм дӕумӕ кӕсын цӕуа. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, курдиат у мӕ Курдиат у, ӕндӕр ӕндӕр се ппӕт дӕр худын кӕниккой, се ппӕт дӕр артисттӕ уаиккой, се ппӕт кӕуын кӕниккой, ӕвӕццӕгӕн. Гьер ӕнцондӕр цы у монолог бакӕсын, зӕгъӕм, ӕви мӕнӕ дуэтӕй куы фӕкусут кӕнӕ къордимӕ бакусын? Мӕнӕн иу дӕр мӕ иннӕ дӕр зындӕр у ӕмӕ ӕнцондӕр у. Уымӕн ӕмӕ ахӕм диссаджы партнертӕ куы уӕд хъазынӕн та цы хъӕуы нӕ? Ериосы жанры нӕуи та у зын. Ер 10 минутмӕ хъуамӕ дӕ миддуне равдисай. Ёсы 10 минутӕй фылдӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фӕцӕуынц монолог уа, диалог уа. Ӕмӕ ёсы 10 минутмӕ залы чи бады, уыдонӕй хъуамӕ бамбарой, дӕ миддуне цы зӕгъынмӕ хъавыс. Спектакль цӕуы дыууӕ сахатмӕ. Дыууӕ сахатмӕ ӕртӕккӕ иу нывы дзы иу хабар радзурдзынӕ, стӕй та иннӕ. Ам та хъӕуы рӕвдз ӕмӕ цымыдисаг дӕр куыд уа, зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр куыд уа, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, худӕг дӕр куыд уа. Хер Хъазбегӕй ӕртӕккӕ кӕрӕдзийӕ не ппӕлдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, Казбег мӕнӕн у мӕ хуыздӕр партнертӕй иу, йемӕ уынцон хъазын. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, улӕфтӕй дӕр кӕрӕдзийы мбарӕм, кӕмӕй ис зӕгъӕн. Кӕсгӕ сӕм афтӕ у. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ма уыцы жанры фылдӕр раирд кӕнӕм, сӕхи чи райхала, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд нӕм фылдӕр фӕзына. Мӕ зӕрдӕ дарын, ис нӕм ахӕм фӕсивӕд, нӕ къорд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕз куы райдыдтон ацы жанры кусын, уӕд дзы мӕн йеддӕмӕ ничи уыди. Куыд у, афтӕ зӕгъын хъӕуы. Уыцы тӕраз нын уыди уӕгъд. Уыцы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау куы ныттылӕуӕлӕ кодтаид мӕ театры мын уыйбӕрц рольтӕ куы уыдаид ӕмӕ мӕ мӕ сӕр сисынмӕ дӕр не вдӕлдаид, уӕд, чи зоны, ацы жанрмӕ дӕр ме ргом нӕ раздӕхтаин. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ рольтӕ кадавар кӕй уыдысты ӕмӕ мӕхиимӕ та, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр тыхтӕ ӕнкъардтон ӕмӕ мӕ фӕндыди, зӕгъын, уыцы режиссер кӕд ӕрбацӕудзӕни, уыцы спектакль кӕд фӕзындзӕни ирон театры репертуары ӕмӕ мӕнӕн рольтӕ кӕд дӕтдзысты. Йе ацы жанр та мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ дзы раирд кодтам фылдӕр сурӕттӕ. Ер Хъазбег ирон театры сарӕзта тынг бирӕ сурӕттӕ. Фӕлӕ тынг бирӕ дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, уымӕн ӕмӕ дӕ бон цас у, уыйас ӕрмӕг ын нӕма и. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хуыздӕр роль нӕма хъазыди. Ӕмӕ ацы жанры та, ермӕ нӕ концертты, эстрадӕйы жанры хорз цӕмӕй у, нӕ бон дзы у алыхуызон сурӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ зын текст сахуыр кӕнын, уый ӕппӕты зындӕр хъуыддаг нӕу, фӕлӕ сурӕтӕн йӕ ӕдде бакаст куыд хъуамӕ уа, худгӕ куыд кӕны, цӕугӕ куыд кӕны, дзургӕ куыд кӕны, куы йӕ сныв кӕнай дӕхицӕн йе ддаг ӕууӕлтӕ, уӕд йӕ миддуне, уӕд уыцы сурӕт дӕ бон у ӕнӕхъӕн спектакль дӕр дӕуыл сывӕрын. Снывуалӕй кӕд хицӕн алыхуызон ахорӕнтӕй. Зындӕр куыст мӕмӕ гӕсгӕ уый у. Иу цау ма зӕгъдзынӕн, хӕрзрӕджы мӕнӕ нӕ фӕстаг куыстытӕ иу брачное агентство хуыйны. Чызг йӕхицӕн агуры лӕг. Абадгӕ чызг тынг ӕнахуыр сурӕт у. Ёсы сурӕт саразыны размӕ уыдтӕн тынг сагъӕсы. Алыхуызӕн сурӕттӕ мын ис ӕмӕ катай бацыдтӕн. Уӕдӕ мӕм ногирагау чи дзура, ахӕм мӕм и, чысайнагау дзур, гуылывзаг мӕм и, фындзӕй чи дзура, ахӕм мӕм и, алыхуызӕттӕ. Зӕгъын, ай та цы хуызӕн у? Ӕмӕ агурын, агурын, ме мӕ бон ссарын нӕу. Ӕмӕ уӕд мӕхицӕн загътон, алкӕмӕн дӕр зӕгъын, вӕййы цыдӕр бӕрц, ӕцӕгӕн зӕгъын, мӕ, мӕ рольты бӕрц фӕци. Мӕ бон ног цыдӕр хъуыды кӕнын нал у. Мӕ зӕгъын, зӕгъон, ну, нал у мӕ бон, мӕ фантази фӕци, зӕгъгӕ. Мӕ катай кӕй фӕнды къухтӕ руадзынмӕ, зӕгъын, о, уый афтӕ у, зӕгъгӕ. Гъемӕ къахын райдыдтон, агурын, ӕхсӕв-бонмӕ катай кодтон. Гъемӕ иу рӕстӕгӕй мӕнӕ цыма Эврика загътон мӕхицӕн ӕмӕ ссардтон ӕй. Ссардтон ӕй, цы хуызӕн хъуамӕ уа, уый. Раст цыма миллион рамбылдтон, афтӕ мӕм фӕкасти. Ӕмӕ Ерманы фӕстаг дыууӕ концерты мӕн ӕрӕджы ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм мартъийы нӕм уыдис концерттӕ ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Йосы сурӕт цыма ӕппӕты тынгдӕр бауарзтой, афтӕ, афтӕ нӕм фӕкаст Йосы диалог. Уый цӕуыл дзурӕг у? Адӕймаг хъуамӕ агургӕ кӕна. Дӕ, дӕ къабатӕ аивтай, дӕ дарӕс аивтай, мӕ уымӕй ӕндӕрхуызон сты, афтӕ хъуамӕ ма уа, фӕлӕ алцыдӕр хъуамӕ аивай. Хъазыбег, Жанна, ардыгӕй райсомы дӕр уемӕ ныхӕстӕ кӕнин, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисӕм иу гыццыл скъуыддзаг уӕ миниатюрӕйӕ, ӕмӕ уыдон дӕр бахъӕлдзӕг кӕнӕм ацы райсом. Сымахӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй цы удӕнцойдзинад лӕвар кӕнут адӕмӕн, уыдон уӕм ӕнӕмӕнг дывӕрӕй здӕхой. Стыр бузныг уын. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Зынаргъ ирыстойнӕгтӕ, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ цард, уӕ дзаг, хъазӕн ӕмӕ худӕн ныхӕстӕй ӕрмӕст ацы бон нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Ацы райсом хъӕлдзӕгӕй арвитын та нын ӕххуыс кӕндзӕн Гӕбуты Жаннӕ ӕмӕ Сугъаты Хъазыбег. Бакӕсӕм скъуыддзагмӕ, сӕ миниатюрӕйӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы ахастӕй ацы бон уыдзыстут ифтонг. Дзӕбӕх ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Куыст. Мӕнӕ ма йӕм иу гыццыл абад. Уӕртӕ цы дуканийы, уӕртӕ ма цытӕ дзы уӕй кӕнынц. Мӕнӕ ма йӕ афтӕ абады зыртӕккӕ, зыртӕккӕ, Кост. Мӕнӕ цы дуканийы ма дзы... Кост, фӕлӕуу-ма. Кост! Кост! Мӕнӕ ма, мӕнӕ ма цы шубӕйы! Ӕмӕ уыл ӕй абарон, кӕддӕра мыл куыд фидауы. Кост! Балхӕ-ма мын ӕй. Тагъд мӕ гуырӕн бон куы уыдзӕнис 11 мӕйы фӕстӕ. Ие, Кост, куыд мыл фидауы. Тынг дыл бады Зая. Ӕцӕг? О, Саяр у ацы телогрейкӕ. Ныртӕккӕ. Мӕнӕ ма къос ӕмбисаргъыл дӕттынц, мӕнӕ ма, мӕнӕ ма кӕс, 120 000. Уыныс, один, два, ноль, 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 ноль. 120 000. Зая, цы уый зоныс, ралас ма йӕ хуылфӕй. Нӕ дзы раласдзынӕн. Раласдзы зӕгъ. Нӕ дзы раласдзынӕн. Раласдзы ма кӕнӕд ныртӕккӕ нӕ кӕнон ныттиудзынӕн. Мыдыбындз йӕ чыргъӕдӕй ничи фӕсуры. Балхӕн ӕй. Зая! Цы? 120 000. Мӕ цы? Куыд цы, Зая, куыд цы, 120 000-ӕй машинӕ балхӕнӕн ис. Машинӕй ма 140 бӕхы тых уӕддӕр ис. Ам та цы исы, уартӕ дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр ӕртӕ гӕрӕм уырыйы. Цавӕр уырыйы? Цавӕр уырыйы? Ай, писец у, писец, ӕмбаргӕ йӕ кӕныс? Ды ма йын мӕнӕ йагъмӕ ркӕс, йагъмӕ, писец уый у, писец! Балхӕнын ӕй. Алы сылгоймагӕн дӕр хъуамӕ йӕ рӕбыны уа шубӕ. Ме мбӕлттӕй алкӕмӕн дӕр ис шубӕтӕ. Дӕр ма уынджы дзӕгъӕлдзу куыйтӕн дӕр ис шубӕтӕ балхӕнын. Зайы, цы уый зоныс? На. Ердӕм кӕсын нӕ. Ӕмӕ дӕ къухыл схӕц. Мӕнӕ цы Мӕ дӕ цыма цы шубӕ хӕрзхуыздӕр кӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Дзӕбӕх хӕрзхаст къӕбӕлы хуызӕн ницы зоныс. Фӕлӕ уый иу бӕллӕх у, фӕлӕ ма дӕ зӕронд дӕр кӕны, зӕронд. Дӕ зымӕ дын ӕртиссӕдз азӕй къаддӕр ничи рауадздзӕнис. Зайы, ӕрдӕбоны къурткӕ, дыууӕ минаргъ. Дӕ уӕле куыддӕр ракодтай, афтӕ дӕ чызг ӕргондӕр зындтӕ. Ӕцӕг зӕгъын? Гъемӕ кӕд ӕз йӕ уыцы дыууӕ миниаргъ къурткӕйы ферыгондӕр уыдзынӕн, уӕд дӕуӕн та авдӕн ӕмӕ сыппа балхӕнӕн, и? Ӕмбарын, цы йыл ичъи дӕ? Куыннӕ йӕ мбарыс, сылгоймагӕн ӕрмӕстдӕр йӕ царды иунӕг хатт вӕййы шубӕ. Сылгоймагыл шубӕ куы уа, уӕд. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо.